Уе зӕр хорз! Эфиры программӕ «Изӕры рад» ӕмӕ нӕ фӕнды иуӕй-иу фарстатыл бӕлвырддӕр ӕрныхас кӕнын, цӕмӕдӕр фылдӕр ӕргом аздахын. Абон нӕ ныхасы сӕр уыдзӕн хӕлардзинад ӕмӕ ӕнгомдзинадыл, стӕй кӕрӕдзийӕн ӕххуысыл. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй абон цӕуыл дзурдзыстӕм, уыцы информаци пайда уыдзӕн, уӕлдайдӕр та фӕкӕсынхъуаг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Куыд ма загътон, афтӕмӕй абон нӕ программӕйы иу хайы ныхас кӕндзыстӕм хӕлардзинад ӕмӕ бастдзинадыл. Уыимӕ горӕтты хсӕн. Ӕрӕджы дзыллон информацион фӕрӕзты апарахат информаци Новосибирскы областы горӕт Бердск ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу ӕфсымӕрон горӕттӕ кӕй уыдзысты, уый тыххӕй. Абон нӕ программӕйы фыццаг хайы дзурдзыстӕм ӕфсымӕрон бастдзинӕдтыл. Ӕмӕ нӕ программӕйы уазджытӕ сты Хъайтыхъты Тамара, Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон советы уӕнг, ӕмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм республикӕйы хӕлардзинады хӕдзары хицаумӕ Кочиты Георгимӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрӕджы кӕны, ныртӕккӕ мит рауарыд ӕмӕ фӕндӕгтӕ бырынцъаг сты. Мӕ уал уӕдмӕ Тамара демӕ аныхас кӕнӕм. Дӕ бон хорз, фыццаджыдӕр. Рдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг апарахат информаци, зӕгъгӕ, Бердск ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу уыдзысты ӕфсымӕрон горӕттӕ. Фӕлӕ ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, интернетмӕ ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзтӕм куы ркӕсай, уӕд Дзӕуджыхъӕуӕн бирӕ ӕфсымӕрон горӕттӕ ис. Куыд Дзӕуджыхъӕу, афтӕ фӕсарӕнты дӕр ӕмӕ ӕз дӕ ссардтон, чи зоны ма дзы ис, фӕлӕ Владивосток, Браца, Кржали, Батуми, Махачкала, Черкесск, Налцык, Эшвилл, Ялта, Цхинвал, Балтимор, суанг ма дард Америчы дӕр, нӕ? Ды та кӕддӕриддӕр уыдтӕ паддзахадон органты кусӕг ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы горӕттимӕ иуӕй-иутимӕ бастдзинад фидаргонд куы цыди, уӕд ды дӕр куыстай горӕты администрацийы ӕмӕ кӕйдӕр ныхӕстӕй нӕ зоныс, ацы горӕттӕ куыд балымӕн сты, уый тыххӕй. Куыд дӕм кӕсы, цӕмӕй хорз у горӕттӕн ӕфсымӕрон бастдзинад куы уа, уӕд? Ну, фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг цас фылдӕр зона адӕм, цас фылдӕр зона ӕндӕр республикӕтӕ, ӕндӕр бӕстӕтӕ, уыйас йӕхӕдӕг дӕр хъӕздыгдӕр у. Ӕмӕ нӕ горӕт Дзӕуджыхъӕуӕн дӕр ӕппӕты фыццаг нӕ ахӕм бастдзинад, ӕфсымӕрон бастдзинад уыди Америкӕйы Эшвилл горӕттимӕ, стӕй уӕд Кырджани, Болгарийы уыцы горӕттимӕ. Уӕд ма уыдысты комсомол, парти, ӕмӕ-иу уӕд ахӕм уыди спутник хуынди. Ӕмӕ уыцы спутник фӕсивӕды ӕрвыста уыцы горӕттӕм. Мӕнӕ нӕ ӕхсӕнады сылгоймӕгты совет чи у, Хетӕгкаты Зарӕмӕ ӕгас уыди, уӕд ӕмӕ ёй хуыздӕр сылгоймӕгты горӕты ӕртымбыл кодтой ӕмӕ сын ӕрвыстой сӕ бон, йӕ бон кӕмӕн уыди, уыцы кусджытӕ сын феххуыс кодтой, цӕмӕй сын фӕндаг как бафидой. Ӕмӕ афтӕмӕй ацыдысты Эшвилмӕ. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр цалдӕр хатты Болгарийы уыдтӕн ӕмӕ нын дзы бирӕ ӕрдхордтӕ абон дӕр ма фыссӕм, кӕрӕдзимӕ дзурӕм. Ӕртӕккӕ уже писмотӕ нал фыссӕм, фӕлӕ телефонӕй ноджы ма фидын дӕр ын нӕ хъӕуы WhatsApp-ӕй ӕмӕ афтӕмӕй кӕрӕдзи куыд цӕрӕм, цы кусӕм, уыцы хъуыддӕгтӕй, уыцы хабӕрттӕ кӕрӕдзийӕн кӕнӕм. Уый куыд хорз у. Кырджалиимӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕг хъуамӕ уыцы бастдзинад, ӕфсымӕрон бастдзинад ногӕй йӕ фӕногдӕр кӕнӕм. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, о, Тамара, ӕрдӕбон Бердскы кой дӕр куы скодтон, уӕд ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, ӕвӕццӕгӕн ма цӕмӕн сывзӕрди уыцы бастдзинад. Уыцы областы, Новосибирскы областы райгуырди Советон Цӕдисы хъӕбатыр ӕмӕ Цӕгат Кавказ, Ирыстон хъахъхъӕнгӕ йӕ цард чи радта, уыцы адӕймаг се ппӕтӕн уарзон, кӕд уыцы тохты фӕмарди, уӕддӕр. Петр Барбашов райгуырди горӕт Бердскы ӕмӕ ныртӕккӕ цалынмӕ ныхас кӕндзыстӕм, уӕдмӕ кадртыл дӕр фенӕн уыдзӕн йӕ цыртдзӕвӕн дӕр, стӕй йӕ алыварс фӕз дӕр куыд саив кодтой. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм хуызы ма цӕудзӕн патриотон хъомылад дӕр. Уӕвгӕ, Уӕлахизы фӕстӕ бирӕ азтӕ рацыди. Мах ын аргъ кӕнӕм, кад кӕнӕм, фӕлӕ куыд дарддӕр цӕуы рӕстӕг, афтӕ ӕвдисӕнтӕ къаддӕр сты. Ӕмӕ мах нӕ кӕрӕдзийы хъӕбатырдзинадимӕ, нӕ кӕрӕдзийы рыстимӕ хуыздӕр куы зонгӕ кӕнӕм, уӕд ма уый дӕр иу ӕууӕл у, нӕ уыцы хъуыддагыл хорзырдӕм чи фӕзындзӕн. Дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы? Раст зӕгъыс, Жаннӕ, уый тыххӕй ӕмӕ Петр Барбашовы уыцы цыртдзӕвӕн афтӕ комплекс уый стыр. Ныр сси афтӕ у, Барбашова поле, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бынат ӕнӕхъӕн Кавказы дӕр нӕй, Уӕрӕсейы дӕр бирӕ дзы нӕй. Ныр та уынӕм Бердскы нывтӕ. Искуы дзы куыд бӕлвырд скодтой, ӕмӕ дзы алы мыггаг дӕр, кӕцытӕ сӕ хӕстонты сбӕлвырд кодтой, ссардтой сӕ, уыдон сӕ иууылдӕр уыцы ран сӕ бон у фенын. Мӕ кӕстӕрты ӕрбакӕнынц, мӕ кӕстӕртимӕ уым фӕгуляет кӕнынц ӕмӕ сӕ бавдисынц, уый у дӕ фыды фыды фыд, уый та дын у ахӕм хӕстӕг, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый кӕстӕртӕн у тынг хорз. Стӕй ма уӕд Барбашовы тыххӕй мӕнӕ ацы хабар куы фехъуыстой Новосибирсчы, уӕд махмӕ писмотӕ фыссын байдыдтой йӕ хӕстӕджытӕ, чи ма дзы баззади, уыдон. Ӕмӕ сын мах дӕр дзуапп лӕвӕрдтам, ӕмӕ афтӕмӕй нӕ бастдзинад сывзӕрдис, нӕ? О, сывзӕрди. Ӕмӕ уӕд баныхас кодтам ӕмӕ телемост скодтам уыдонимӕ, уыцы горӕтимӕ. Ӕмӕ дзы уыцы телемост архайдтой, чи дзы уыди, хӕстӕгдӕр сӕм чи и, ӕмӕ сын мах та дзырдтам, цы зонӕм Петр Барбашовы тыххӕй. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх рауади уый, ӕмӕ уӕдӕй абон онг мах стӕм тынг лымӕн уыцы Бердскы. Ды дӕхӕдӕг уыдтӕ искуы Бердскы? Ӕз нӕ уыдтӕн. Ердземӕ ныхас кӕнӕм ӕмӕ йӕ уынын, Кочиты Георги дӕр нӕм ӕрбацыди. Алы бон ӕгас нӕм цу, Георги. Зымӕгон фӕндӕгтӕ ӕвзӕр сты. Зымӕгон фӕндӕгтӕ сты гуыргъуахъ. Раст фӕндаг у. Цалынмӕ дӕумӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕм, Георги, уӕдмӕ уал Тамарӕимӕ аныхас кодтам. Ӕмӕ нӕ ныхас сӕр уымӕй райдыдтам, ома ахӕм хъусынгӕнинагӕй хъуысти, зӕгъгӕ, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Бердск уыдзысты ӕфсымӕрон горӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма ранымадтам, фӕсарӕнты дӕр ис Дзӕуджыхъӕуимӕ лымӕн ахастдзинӕдтӕ кӕмӕн ис, ахӕм горӕттӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй уыцы лымӕндзинад фидардӕр кӕна, цӕмӕй ирон адӕмы культурӕ, сӕ ӕвзаг, сӕ литературӕ парахатдӕр кӕной ӕмӕ кӕимӕ баиу сты, уыцы ӕфсымӕрты хуыздӕр базоной, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, хорз ахъаз сымах сты. Иугӕр хӕлардзинады ӕмӕ ӕнгом бастдзинӕдты хӕдзар стут. Уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕт, уе зӕртӕ хорз. Тамарӕ мын рӕдийын нӕ бауадздзӕн, мӕ ныхӕстӕ о зӕгъдзӕн. Фыццаджыдӕр хӕлардзинад хӕдзар куы райгуырди, уӕд уыди интернациональная дружбы. Мӕ уыцы интернациональная дружба уыди ГДР-имӕ, Болгариимӕ. Фӕлӕ бонтӕ цыдысты мӕ йӕ ном дӕр аивтой, йӕ ном. Фӕлӕ мӕхӕдӕг куы рбацыдтӕн кусынмӕ хӕлардзинады хӕдзармӕ, уӕд мӕнӕ Тамарӕимӕ аныхас кодтам, мӕ фыццаг райдыдтам. Мӕ размӕ дӕр нӕ уыцы йедтӕ нӕ уыдысты бардзырдтӕ. Фӕлӕ райдыдтам ныхас кӕнын Волгоградимӕ бафыстам, Ялтӕимӕ бафыстам, Махачкалаимӕ бафыстам, Крымимӕ бафыстам, Мӕскуыимӕ, Санкт-Петербургимӕ. Хӕлардзинады хӕдзӕрттӕ нӕм се кӕны, нӕ се ппӕтимӕ дӕр хӕларӕй цӕрын. Ӕмӕ уӕ цӕмӕ бафӕндыди афтӕ хӕларӕй цӕрын иннӕтимӕ? Цӕмӕй мах зоной, мах стӕм хӕлардзинады хӕдзар, мах стӕм уазӕгуарзон хӕдзар, мах стӕм ирон ӕгъдауыл хӕцӕг, ирон культурӕйы. Йӕ иннӕ адӕмты хъӕдтытӕ ам чи цӕры, нӕ, вот уый дӕр Суэркул, уый дын Арсен, бирӕтӕ-бирӕтӕ, уыдон дӕр мӕнӕ цыма мӕнӕ ирон лӕгтӕ сты, афтӕ ирон ӕгъдау дӕр зонынц, кувгӕ дӕр кӕнынц, махимӕ дӕр лӕууынц. Нӕ цины дӕ цин вӕййы, нӕ зын дӕр зын вӕййы, иумӕ кӕнӕм алцыдӕр. Ӕмӕ ам дӕр ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, незамантӕй фӕстӕмӕ уыди кӕнгӕ ӕфсымӕртӕ, уыдис бастдзинад, ӕфсымӕрон бастдзинад, ӕмӕ-иу иннӕ адӕмыхаттӕй дӕуӕн кӕнгӕ ӕфсымӕр чи сси, уый руаджы ирон адӕмы кад, сӕ культурӕ ӕмӕ сӕ уӕззау зонд дарддӕр парахат кодта. Фӕлӕ цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас акӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды уӕддӕр байхъусын, зӕгъӕм, Бердскӕй цы видеоинтервью ӕрбарвыстой, уымӕ. Ӕмӕ иугӕр амӕй фӕстӕмӕ ӕфсымӕртӕ уыдзыстӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цымыдисаг уыдзӕн, кӕддӕра Бердскы цӕрджытӕ та цы хъуыды кӕнынц ӕмӕ сын куыд ӕхсызгон у уыцы хабар. Адӕймаг дард куы цӕра йӕ райгуырӕн бӕстӕй, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕнцон нӕу бахъахъхъӕнын ирон ӕгъдау дӕр, ирон ӕвзаг дӕр, ирон аивад дӕр. Ӕмӕ мах Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнад ууыл тынг архайӕм, цӕмӕй нӕ ӕрыгон фӕсивӕд зона йе гъдау дӕр, йӕ аивад дӕр, йӕ ирон ӕвзаг дӕр. Ис нӕм цалдӕр сфӕлдыстадон къорды, кӕм ӕрыгон фӕсивӕд ӕмӕ ирон гыццыл сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц ирон аивадыл, кӕм ахуыр кӕнынц ирон ӕгъдау, ирон ӕвзаг. Мах нӕ куыст тынг ӕнгом баст кӕнӕм нӕ ӕрыгон фӕсивӕдимӕ. Ӕмӕ уыцы мадзӕлттӕ цымыдисаг сты ӕрмӕстдӕр ирон адӕмӕн, ӕрмӕстдӕр ирон фӕсивӕдӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр национ-культурон ӕхсӕнадон организацитӕн дӕр. Ӕмӕ мах нӕ куыст ӕнгом баст кӕнӕм иннӕ Мӕскуыйы ӕхсӕнадон организацитимӕ дӕр ӕмӕ диаспоратимӕ дӕр. Нӕ куыстмӕ тынг ӕнгом баст кӕнӕм иннӕ горӕтты цы ирон ӕхсӕнадтӕ и ӕмӕ цы бӕстӕты ис ирон диаспорӕтӕ, уыдонимӕ. Ис нӕм иу хъуыдытӕ ӕмӕ иу нысантӕ, кӕцытӕм иумӕ ӕнгомӕй цӕуӕм. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ирон адӕймаг кӕмдӕриддӕр цӕра ӕмӕ кӕмдӕриддӕр уа, уым макуы рох кӕна йӕ ирондзинад, йӕ ирон ӕгъдау, йӕ ирон аивад. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ ирон адӕмӕн кӕддӕриддӕр уа фидар ӕнӕниздзинад, сабырдзинад, рӕсугъддзинад. Бирӕ-бирӕ рӕсугъд ирон кӕстӕр фӕлтӕр куыд рауадзӕм, Хуыцау нын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Ирон адӕм кӕмдӕриддӕр сты, уӕлахиз куыд уой, амондджын куыд уой, стыр саламтӕ ӕрвиты мӕнӕ ам чи цӕры, уыдонӕй. Цы зӕгъынмӕ хъавын, мах нӕ рох кӕнӕм нӕ фыдӕлты кадмӕ, намыс. Нӕхи нӕ фыдӕлтӕй нын цы гъдау баззади ӕмӕ цы гъдау хӕссӕм, уый дарддӕр хӕссӕм нӕ кад. Нӕ бон цы уый кӕнӕм, йе рчъиу, не взаг, нӕ мадӕлон взаг, нӕ рох кӕнӕм, дзурӕм кӕрӕдзимӕ иронау. Ам цӕрӕм, фӕлӕ мӕхӕдӕг архитектор дӕн, фӕлӕ общественный куыст рагӕй кӕнын. Ӕмӕ цы скодтам, побратимские отношения, ӕфсымӕрдзинад загътой, скодтам горӕттӕ Ялтӕмӕ Владикавказ, Беслан, Гурзуф, Ӕрдонмӕ, Ялтӕй. Ермӕнӕ дарддӕр кусын, цӕмӕй Алагирмӕ алустӕ дӕр ӕфсымӕрдзинад зӕгъой. Мӕнӕ Ирыстоны ма Хъырым дӕр подписать скодтой, соглашениетӕ скодтой сӕ кӕрӕдзимӕ. Уый дӕр мах кодтам, райдыдтам кӕнын. Ӕмӕ уый хорз у, фӕлӕ дарддӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Махӕй бирӕ кӕнгӕ у нӕхицӕй, цӕмӕй уыцы хъуыддаг дарддӕр ацӕуа, уый. Здравствуйте, дорогие друзья! Вот уже более 3 лет, как образовалась историческая связь Владикавказа и Берска. Великая Отечественная война связала судьбы жителей наших городов. Кроме нашего земляка Петра Барбашова, чью память чтят жители Северной Осетии Алании, поисковому отряду «Кондор» во время экспедиции в октябре 2020 года удалось обнаружить памятник Николаю Вольхину, берчанину, погибшему в той же боевой операции на территории Северной Осетии, что и Петр Барбашов. Сегодня эта историческая связь между нашими народами переросла и в национально-культурную. Мы используем ваш опыт работы с подрастающим поколением, воспитывая в нем уважение и любовь к любой национальной культуре. Наши совместные проекты положили начало большой дружбе между нашими домами. Дом дружбы города Берска с уважением относится к Дому дружбы Северной Сети Алании. Год 2021 для нас знаменателен. Исполняется 5 лет со дня образования Дома дружбы в городе Бердске. Пользуясь случаем, хочу пригласить вас участвовать в юбилейной проекте «Марафон дружбы». Безусловно, в формате этого проекта нас ждут интереснейшие встречи и долгосрочное сотрудничество. Спасибо вам, ждем от вас ответа. Ӕртӕ адӕймагмӕ байхъуыстам, ӕмӕ иууылдӕр хӕларзӕрдӕйы ӕхсызгонӕй кӕнынц Ирыстоны кой. Ӕмӕ кӕд Бердскы кой гыццыл раздӕр ракодтам, уӕд Мерденты Фатимӕйы Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕтты ӕмӕ Ялтӕйы кадджын цӕрӕг Саулохты Саулаты Валери мӕ куы байхъуыстам, уӕд ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, сӕ дыууӕ дӕр загътой, ома хъахъхъӕнӕм цӕстыгагуыйау ӕмӕ парахат кӕнӕм ирон культурӕ, кӕцӕй рацыдыстӕм, уый. Ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, ӕрӕджы цы акци сарӕзтат, Георгий, сымах, уый дӕр. Сымах Таджикистаны цӕрӕг ирӕттӕн балӕвар кодтат чингуытӕ. Уый ӕрмӕстдӕр уыцы регионӕн ӕви иннӕ горӕттӕн дӕр? Уыцы чингуытӕ махмӕ уыдысты нӕ хӕлардзинады хӕдзары ӕмӕ нӕм Арсен Памиры ӕхсӕнады хицау ӕрбацыди мӕ загъта, раттут ма, дам, сӕм мах ӕмӕ, дам, сӕ мах арвитӕм, цӕмӕй, дам, не скъоладзаутӕ уырыссагау кӕсой, цӕмӕй, дам, уым чи цӕры, уыдон дӕр бакӕсой иннӕ адӕмты литературӕйы. Мӕ дзы гуырдзиаг чингуытӕ дӕр, ирон чингуытӕ дӕр дзы уыди, уырыссаг классикӕ дӕр дзы уыди. Мӕ сӕ ӕрбамбырд кодтам, нӕ, иумӕ, мӕ сӕ радтам. Мӕ сӕ уый бахӕццӕ кӕндзӕн Таджикистанмӕ. Уый сӕ бахӕццӕ кӕндзӕн Таджикистанмӕ, ӕмӕ нӕм кӕд исты салам уӕддӕр сыхъусид, бузныг нын уӕддӕр зӕгъиккой. Уый ӕхсызгон у. Фӕлӕ та ногӕй иугӕр иннӕ горӕттимӕ бастдзинад фӕфидардӕр и ӕмӕ ныр ӕнцондӕрӕй дзурӕн у кӕрӕдзиимӕ, фӕлымӕндӕр стӕм, уӕд Бердск нырма ног ӕфсымӕр у. Нырма хӕрзӕрыгон у, нӕ уыйбӕрц фидар бастдзинад нӕма ис. Фехъуыстат нӕ? Хонынц нӕ. Хонӕг нӕм Розӕ ӕрбацыд иу сылгоймаг. Ӕз дӕр мӕ зӕрдӕ дарын, кӕй нӕ ферох кӕндзыстут, уый. Фехъуыстон ӕй ӕмӕ мын бӕгуыдӕр ӕхсызгон уыди. Иугӕр нӕ республикӕ кӕддӕриддӕр уыди бирӕнацион, уазӕгуарзон, хӕларзӕрдӕ, къӕбӕрдӕттон, уӕд ахӕй дӕр ӕхсызгон у, иугӕр нӕ фӕлтӕрддзинад иннӕтӕн пайда у, уӕд. Фӕлӕ сӕхӕдӕг дӕр схъӕр кодтой, нырма хӕрзӕрыгӕттӕ сты, сӕ хӕлардзинады хӕдзарыл 5 азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы, афтӕмӕй сӕ фӕнды махимӕ ӕнгомдӕр кусын. Тамара, ӕмӕ ды куыд фӕлтӕрдджындӕр специалист, афтӕ мӕ базонын фӕнды, цӕмӕй уыцы бастдзинад дыууӕ горӕты хсӕн фидардӕр уа, уымӕн фыццаджыдӕр цы саразын фӕхъӕуы? Фыццаджыдӕр дзы хъуамӕ адӕймаджы фӕнда. Зӕгъӕм, дыууӕ хицауы сты, дыууӕ хӕлардзинады хицӕуттӕ. Бакӕс-ма уыцы сылгоймаг дӕр, цы мидбылхудт, уыцы фӕлмӕн мидбылхудт, нӕ? Уӕдӕ Георги дӕр афтӕ. Ӕмӕ йе рдыууӕ хицауы куы фӕнда, цӕмӕй сӕ коллективтӕ кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр уой ӕмӕ иумӕ кусой ӕмӕ исты ногдзинӕдтӕ, ног проекттӕ аразой, цӕмӕй ирон адӕм зоной, уым цы хабӕрттӕ и. Махмӕ, зӕгъӕм, афтид хӕст куы райсӕм, уӕддӕр афтид Барбашов куы райсӕм, уӕддӕр уый цас кӕуылты у, нӕ, уыцы темӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй хъуамӕ райдайой, цӕмӕй сӕ бафӕнда уыцы хӕлардзинад. Разамонджыты ома, нӕ? Уый ӕппӕты фыццаг. Ну, уый фӕстӕ дарддӕр кӕсын хъӕуы нӕ культурӕ, нӕ аивад, нӕ литературӕ, нӕ патриотикон куыст. Уыдон иууылдӕр темӕтӕм гӕсгӕ сӕ хъуамӕ мах афтӕ спълан кодтам, ӕмӕ сӕ темӕтӕм гӕсгӕ махмӕ куыд сты ӕмӕ уыдонмӕ та куыд сты, афтӕмӕй сӕ мах уыдонӕн ӕрвитдзыстӕм, уыдон та махӕн ӕрвитдзысты. Хъӕздыгдӕр кӕндзӕни нӕ зонындзинад. Фӕлӕ цӕуыл та ахъуыды кодтон, цыфӕнды бӕркадджын. Уазӕгуарзон хӕдзар куы уа, уӕддӕр бӕркад хъӕуы, цӕмӕй дзы фӕхай кӕнай иннӕмӕн. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ уӕм фаг и, зӕгъӕм, цӕмӕй лымӕнӕй цӕрат, цӕмӕй уӕ бон уа ацӕуын ӕмӕ ӕрзилын ӕфсымӕрон горӕттыл. Исты ххуыс уӕм цӕуы? Нӕ министрад, мах стӕм бюджетон куыстуат, фӕлӕ нӕ министрад дӕттынц уыцы бар, цӕмӕй мах нӕ пълӕнттӕ раттӕм, ратих нын кӕнынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ азӕй-азмӕ, ӕмӕ сӕ мах дӕр ӕххӕст кӕнӕм. Хъыгагӕн мын ацы пандемийӕ куы уыди, уӕд нын нӕ фӕлтӕрд гыццыл фӕкъаддӕр кодтой, фӕлӕ мах уӕддӕр нӕ ӕнӕзӕгъӕм, нӕ ӕнӕницы фӕкъуыхцы стӕм, фӕлӕ размӕ цӕуӕм. Йе зӕгъӕм, иу ахӕм уыдыстӕм, ӕндӕраз уыдыстӕм Рязанский область, город Кадымы. Аластам ансамбль, нӕ министрады хайад дӕр, нӕ хӕлардзинады хайад дӕр бацархайдтам, культурон программӕ дӕр, нӕуи дӕр, бардзырд дӕр бафыстам, уым дӕр уыдыстӕм. Уӕдӕ Санкт-Петербургмӕ дӕр нӕм фӕдзырдтой, уырдӕм дӕр ацыдысты нӕ кусджытӕ, уым дӕр бафыстой, уырдӕм дӕр мӕнӕ сӕрды дам нӕм уыдзӕн казачьи игры. Санкт-Петербургӕ. Махӕн ахӕм фӕнди нӕ зӕрдӕйы, зӕгъын сын, балхӕнӕм, ардӕм куы рцыдысты мӕ куы федтой ирон чъиритеттӕ, уӕд уым дӕр нӕ кусӕг сын уым дӕр чъиритӕ скодта Багаты Эльмира. Ӕмӕ гъер ахӕм фӕнд нӕм и, балхӕнӕм сын пец, ирон пец. Ма сын ӕй балӕвар кӕнӕм, уым дӕр сын скӕнӕм мастер-класс. Уыдонӕн сӕ уыди, гъер дам мах дӕр куы зониккам кӕнын. Ма сын бацархайдтам, сын бацамондзыстӕм. Ӕмӕ ма дзы уым ирон къухтӕ дӕр хъӕуы, цӕмӕй йӕ дзӕбӕх рӕсугъд атъӕпӕн кӕной. Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Сын бацархайдзыстӕм. О, мӕ мын мӕ фарста дӕр айста Георги. Иннӕ горӕттӕм куы рбацӕут ӕмӕ куы базонынц, Ирыстонӕй стут, зӕгъгӕ, уӕд сӕм ӕппӕты цымыдисагдӕр цы фӕкӕсы, цы сӕ базонын фӕфӕнды? Фыццагыдӕр вӕййы нӕ культурӕ, нӕ культурӕ вӕййы фыццаджыдӕр. Цавӕр зарджытӕ нӕм и, мӕнӕ куы фенынц симд, уӕд мӕнӕ куы уыдыстӕм Кадымы, уӕд Бестаев Георгий ансамблы разамонӕг, нӕ? Мӕ сын уый уым сывӕрдта, мӕ сын мастер-класс ӕвдыста симдӕй. Стӕй сӕм уыйбӕрц симд нӕ уыди, нӕ лӕппутӕ сӕм уыйбӕрц нӕ уыди. Мӕ сын сӕвӕрдта девичий танец. Мӕ уыцы девичий танец мӕнмӕ ӕрбарвыстой, мӕнӕ студенттӕ куы уыди, студенческая весна, уӕд загътой, мӕнӕ дам ӕй мах куыд равдыстам, уый ма дам бакӕсут. Тырнынц нӕ мах ӕмвӕзадмӕ. Тамара, ды та куыд административон кусӕг ӕмӕ ныртӕккӕ ӕхсӕнадон советы уӕнг, фылдӕр де ргом цӕмӕ аздахыс? Уӕддӕр цал горӕты ис, уал хицӕндзинады ис. Ӕмӕ ды дӕ цӕст цӕмӕ рдарыс? Мӕнӕн иуӕй администрацийы зонысӕй бирӕ фӕкуыстон ӕмӕ уыцы ӕхсӕнадон совет дӕр 2005 азӕй рынмӕ кусын. Ӕмӕ мӕн ӕртӕккӕ хӕлардзинады хӕдзары кӕй дӕн, уый мӕнӕн у иу цӕмӕй хорз, уый тыххӕй ӕмӕ Георги йӕхӕдӕг культурӕйы кусӕг уыди. Ӕмӕ уый ӕрыгон, ӕз уже хистӕр фӕлтӕрӕй ӕмӕ иумӕ нӕ куыст Баиу кодтат? А? Баиу кодтат? Нӕ куыст баиу кодтам ӕмӕ нын уайынц нӕ проекттӕ дӕр, нӕ хъуыдытӕ дӕр уый тыххӕй, ӕмӕ ӕз иухуызон хъуыды кӕнын, уый иннӕхуызон хъуыды кӕны. Ӕмӕ сӕ афтӕмӕй иумӕ сӕ архайӕм. Ноджыдӕр ма Георги у уыцы ӕхсӕнадон советы мах бацархайдтам ӕмӕ йӕ хицау, йӕ сӕрдар Михаил Шаталов, зоныс ӕй. Ӕмӕ уый афтӕ зӕгъы, цӕй кӕд Георги уыцы хӕлардзинады хицау у, уӕд ын ахӕм къамис раттӕм, цӕмӕй хӕлардзинад уа, мӕнӕ горӕты цы адӕм цӕры, Цавӕр диныл хӕст сты. Ӕмӕ уыцы фарстатӕ иууылдӕр тымбыл кӕны Георги. Фӕлӕ мын уӕддӕр нӕ загътай, иннӕ горӕтты та дӕ цӕст цӕуыл ӕрывӕрс? Иннӕ горӕтты та махмӕ ахӕм фӕнди, ӕмӕ сӕ иууылдӕр, зӕгъӕм, Кавказы горӕттӕ, нӕ, иууылдӕр, цӕмӕй сӕ мах зонӕм, нӕ, се ппӕтимӕ дӕр нын бастдзинад уа. Ахӕм хӕлардзинады хӕдзӕрттӕ кӕм и, уыдонимӕ ноджыдӕр хъуамӕ мах бастдзинад скӕнӕм. Уый дӕр нӕ пъланты ис. Ӕмӕ дзы ӕппӕты фыццаг адӕймаг куы зонгӕ кӕна, уӕд мӕнӕ Георги куыд загъта, йӕ культурӕ у иу. Иннӕмӕй та цы хуыздӕр ис, мӕнӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, визитная карточка, нӕ? Регионӕн дӕр, горӕтӕн дӕр. Уыдон хъуамӕ йӕ символтӕ цавӕртӕ сты ӕмӕ цӕмӕй у картӕйы, цӕмӕй у ну, рӕсугъд. О, уыдӕттӕ иууылдӕр мах бӕлвырд кӕнӕм. Йе рдӕм кӕсын, хъусын ӕмӕ куыд хуымӕтӕг горӕты хуымӕтӕг цӕрӕг, нӕ йӕ зӕгъӕм, мӕнмӕ фӕзынди ахӕм фӕндон. Алы горӕтӕн дӕр ис йӕхи символикӕ, йӕхи символтӕ, йӕхи цавӕрдӕр нысантӕ, ӕмӕ иугӕр дӕсӕй фылдӕр сты ӕфсымӕрон горӕттӕ, уӕд, зӕгъӕм, цӕуынӕй ис горӕты саразӕн исты сквер, парк кӕнӕ аллея ӕмӕ йом сӕмбырд кӕнын иу ран алыхуызон горӕты рӕсугъддзинӕдтӕ. Фӕлӕ ӕз ма сымахимӕ дзурин ӕмӕ дзурин, эфиры рӕстӕг ӕмӕ домӕнтӕ афтӕ сты, ӕмӕ рекламӕйӕн ӕнӕратгӕ нӕй. Ӕз уын зӕгъын бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уӕ хъуыдытӕ кӕй раргом кодтат, кӕй нын радзырдтат, цы рӕсугъд ӕфсымӕрон бастдзинӕдтӕ нын ис, уый тыххӕй. Ӕмӕ уын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй уӕ къухы фылдӕр бафта ӕмӕ радон фембӕлды ног ӕнтыстдзинӕдтыл куыд дзурӕм. Бузныг уын. Дзӕбӕх ут. Иу хаттӕй иннӕ хатмӕ адӕм зын рӕстӕг кӕрӕдзийы фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууынц, уый ӕхсызгон куыннӕ у. Афтӕ ӕрӕджы дыууӕ цӕгатирыстойнаг организацийы сӕ куыст ӕмӕ сӕ архайд баиу кодтой ӕмӕ сырӕзт акци «Мы вместе». Цӕвиттон, иууылдӕр иумӕ вӕййӕм. Абон не студийы уазджытӕ сты Цӕгӕраты Руслан, Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты цӕгатирыстойнаг хайады ӕмсӕрдар, ӕмӕ Дзоблаты Альбинӕ, Ӕппӕтуӕрӕсейон ӕхсӕнадон организаци Уӕрӕсейы бирӕсывӕллонджын бинонты иугонды Цӕгат Ирыстоны хайады сӕрдар. Алы бон ӕгас нӕм цӕут. Ӕхсызгон мын у уӕ уынд. Раззагӕй Русланимӕ алыхуызон фарстатыл гыццыл арӕхдӕр ӕмбӕлӕм. Альбинӕ нӕм афтӕ арӕх уазӕг нӕу, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй райдайдзыстӕм. Ацы акци «Мы вместе», зӕгъгӕ, мах иумӕ стӕм, фыццаджыдӕр арӕзт у бирӕсывӕллонджын ӕмӕ фӕкӕсынхъуаг бинонтӕн баххуыс кӕнынӕн. Нӕ? Ӕмӕ уым та, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй у бирӕ аразгӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ дӕуӕй хуыздӕр ничи зоны. Раст зӕгъыс. Уӕззау уаргъ у? Ну, ӕнцон уаргъ нӕу, фӕлӕ тынг архайӕм, цӕмӕй баххуыс кӕнӕм тыхст уавӕры цы бинонтӕ разындысты, уыдонӕн. Ӕз ӕй куыд ӕмбарын, афтӕмӕй кӕмӕн ӕххуыс кӕнут, уыцы бинонты номхыгъд ды сарӕзтай? Ӕви куыд цыди куыст? Уый ӕз нӕ сарӕзтон, уый у ӕппӕт Уӕрӕсейы ахӕм акци «Мы вместе». Фӕзынди мӕнӕ пандемия куы райдыдта ӕмӕ адӕм ӕцӕгдӕр тынг зын уавӕрты куы баззадысты, уӕд ӕппӕт Уӕрӕсейы акци уыди «Мы вместе» мӕ Народный фронт дӕр, мах дӕр нӕ тыхтӕ баиу кодтам, нӕ гӕнӕнтӕ, нӕ уавӕртӕ ӕмӕ нын бантысти тынг бирӕ адӕмӕн баххуыс кӕнын. Фӕлӕ бинонтӕ та чи бӕрӕг кодта? Йе рцал сты цалгай минтӕ, фӕлӕ уыцы номхыгъд дӕуӕй аразгӕ уыди? Чидӕр гыццыл хуыздӕр цӕры, чидӕр цауддӕр у. Мах организаци сарӕзта Леоновайы, Леонова 2, нӕ куыст кӕцы ран игом, мах штаб нӕхӕдӕг байгом кодтам, ӕххуысдзинады штаб байгом кодтам, тынг бирӕ балхӕдтам. Мӕнӕ ныр уынӕм, кӕмӕн ӕххуыс кӕнут, уыдоны дӕр. О, о. Тынг бирӕ адӕмы бабӕрӕг кодтой волонтертӕ. Ма сӕм кастыстӕм, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, уыдонӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр ӕххуыс. Къаддӕр кӕмӕн уыдысты ӕмӕ тынг зын уавӕрты чи уыдысты, уыдонӕн дӕр къаддӕр не ххуыс кодтам. Хорз. Руслан, ды иннӕтӕй хуыздӕр зоныс, волонтеры куыст куыд зын у, уый ӕмӕ куыд зын у ӕрӕмбырд кӕнын дӕ алыварс хӕларзӕрдӕ адӕмы, цӕмӕй се ппӕт дӕр цӕстуарзонӕй баххуыс кӕной. Волонтерты куыст сымах фӕрцы тынг дзӕбӕх апарахат, ӕмӕ ма ныр дӕр хуымӕтӕджы нӕ загътон, хорз у, зын рӕстӕг иумӕ кӕй вӕййӕм, уый. Уӕд пандемийы рӕстӕг уӕ алыварс ӕрбалӕудысты амалхъом адӕм, алыхуызон уагдӕттӕ, организацитӕ. Ныр та уын чи ххуыс кӕны? Ныртӕккӕ дӕр афтӕ стӕм. Мӕнӕ афтӕ зӕгъыс, зын у. Мӕ фыццаг фехъуыстон волонтер. Уӕд мӕм цыдӕр диссаг фӕвӕзын, волонтертӕ цы уыдон цы кусынц фӕсарӕнты рагӕй сты ӕмӕ зӕнер махмӕ та чи цӕудзӕни. Фӕлӕ мӕхӕдӕг фыццаг хатт куы федтон, цы кусынц, мӕнӕ сӕ федтон Олимпиадӕйы Сочийы, уый фӕстӕ дӕр. Ӕмӕ йӕ куы бамбӕрстон, цы кусынц, уый, уӕд ӕй бамбӕрстон, уым зынӕй ницы и. Уый зын нӕу, фӕлӕ адӕймагӕн йӕхицӕн ӕхсызгон у, мӕ пайда у. Уӕдӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, чидӕр энерги хӕргӕ кӕны, чидӕр та дӕтгӕ кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ волонтертӕ цы сӕм и, уый дӕттынц мӕ сӕхӕдӕг дӕр исынц. Мӕ уый тыххӕй ӕнкъардӕй дӕр сӕ нӕ фендзынӕ, тыхкуыст дӕр сӕ ничи кӕны. Волонтер уый зӕрдӕйы куыст у. Мӕнӕ дӕ фӕнды баххуыс кӕн мӕ дӕ боны дӕр бацмӕ баххуыс кӕ. Стӕй афтӕ нӕу, мӕнӕ алы бон куыстмӕ цӕуын хъӕуы. Нӕ, мӕнӕ абон дӕ бон у, ӕмӕ дӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕ бон у, тых мӕм ис, уӕд ӕрбацыд ӕмӕ баххуыс кодтай. Тыххӕй дӕр дӕ ничи кусын кӕны, афтӕ дӕр ничи зӕгъы, мӕнӕ иу къуыри хъуамӕ бакусай. Зӕрдӕйы куыст у. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый барвӕндонӕй барвӕндон у, мӕ тынг ӕнцон у, ёмӕй. Ӕмӕ мӕнӕ архайдтам ӕртӕккӕ дӕр Еуыл кусӕм, мӕ йӕ уыдтон, иу дӕр дзы мӕнӕ тыхцыд нӕ кӕны. Чидӕр иу хатт ӕрбацыд, чидӕр та албон цыди. Фӕлӕ дӕр зӕрдӕйы хъӕлдзӕгӕй, уымӕ гӕсгӕ ӕнцон куыст у, зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыст у. Ӕз ӕй цӕмӕ гӕсгӕ загътон, дӕ ныхас дын гыццыл байсон, зӕгъгӕ, гыццыл мӕхи сраст кӕнон, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ зонгӕтӕй иу ӕрӕджы бацыди иу волонтерский штабмӕ, ома ӕххуыс кӕнон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ виппайды чидӕр ӕрбацыди, ома 21 пакеты ма бацӕттӕ кӕнут, зӕгъгӕ. Дам, бафӕлладтӕн, цалынмӕ сӕмбырд кодтон, уӕдмӕ. Мӕ дын уый тыххӕй зӕгъын, ӕнцон куыст нӕу. Уал пакеты сӕмбырд кӕнын, цӕст дарын, кӕмӕн цы сывӕрдтон, иу цауддӕр куыннӕ рауайа, куы ничи фӕхъуаг уа. Зындзинад, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй у, уымӕн ӕмӕ адӕймаг кусгӕ кӕны. Ӕмӕ раст зӕгъыс, 20 пакеты зын у сымбырд кӕн, фӕлӕ цалдӕр мины код зын нал вӕййы. Ад зӕрдӕмӕдзӕугӕ гӕпп кӕнынц, о. Ӕмӕ ныр нӕ фӕсивӕд тынг зӕрдиагӕй ӕрдӕр кусынц, уӕддӕр куыстой ӕмӕ цас дарддӕр уыйас иумӕйагдӕр кӕнӕм, иумӕйагӕй ӕнцон у кусын. Уӕддӕр нын амалхъом адӕм ӕххуыс кодтой, ныр дӕр нын ӕххуыс кӕнынц. Раздӕр ма нӕм уыди федералон ӕххуыс дӕр, уӕд фылдӕрыл ӕххӕссыдыстӕм. Мӕнӕ йӕ тӕккӕ зын уавӕр куы уыди. Ныр нал ис ӕххуыс. Ӕртӕккӕ мӕнӕ уӕд куыд уыди сӕрмагонд федералон ӕххуыс, 65 азы кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Уыдонӕй хистӕр чи, уыдонӕн уыди сӕрмагонд ӕххуыс, ӕмӕ нӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ, 20 000 бинонтӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ, баххуыс кодта. Хуымӕтӕджы нӕ фарстон, бафтыд уӕ уе ххуысгӕнджытыл амалхъом адӕм, уагдӕттӕ, организацитӕ, уыдысты федералон фӕрӕзтӕ. О, йӕ род федералон фӕрӕзты руаджы бирӕ фылдӕр баххуыс кодта. Ныртӕккӕ та кӕсӕм, ӕмӕ ис нӕм амалхъом адӕм, кӕцытӕн ӕххуыс кӕнынц, уый. Ӕмӕ йӕ ӕркӕсӕм, афтӕ арӕх нӕ бон нал у, фӕлӕ ӕртӕккӕ дӕр кӕй хостӕ хъӕуы, кӕй феххуыс кӕнын, аласын, уыдон нӕ уый дӕр кӕнӕм. Ӕмӕ мӕнӕ продукттӕй кӕмӕн хъӕуы феххуыс кӕнын, уый дӕр, уыдон дӕр нӕм ӕрбадзурынц ӕмӕ бацӕттӕ кӕнӕм нӕхи, бафӕрсӕм, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис зын уавӕрты, чидӕр рынчын у, йе нӕниздзинад хъыгдард, уыдон сбӕлвырд кӕнӕм, мӕнӕм чи фӕсид, уыдонӕн баххуыс кӕнӕм. Уый размӕ куыд уыди, афтӕ нӕ уон, фӕлӕ ӕртӕккӕ уавӕр дӕр гыццыл ӕнцондӕр у. Уый тыххӕй ма адӕм кусынц, уӕд ӕхгӕд уыдысты иууылдӕр фыццаг рӕстӕг, ӕмӕ йӕ не мбӕрстам цӕмӕ тӕккӕ адӕймаг ӕмбары, цӕмӕ уыди уый. Уый тыххӕй ма ӕвваст куы сбирӕ уой, Дохтыртӕ дӕр ӕй нӕ зыдтой, ӕмӕ куыд тох кӕнын хъӕуы, рынчындӕттӕ дӕр нын цӕттӕ нӕ уыдысты. Ӕмӕ цалынмӕ уыдон бацӕттӕ кодтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уӕдмӕ барӕй баурӕдта паддзахад цард, цӕмӕй гыццыл адӕм фӕцахуыр уой ӕмӕ иууылдӕр иумӕ ма фӕрынчын уой. Ныртӕккӕ йӕ уынӕм, фӕнды дӕ вакцинӕ скӕ, нӕ дӕ фӕнды ма скӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ дохтыртӕ ӕнцондӕрӕй, гыццыл ӕнцондӕр сын у кусын, стӕй сӕ оборудовани фӕрӕзтӕ дӕр хуыздӕр сты. Ӕз ма цы бафиппайдтон, ӕрдӕбон дӕр скодтам пандемийы кой, ӕмӕ уӕд ӕвиппайды рауади уыцы хъуыддаг, фӕлӕ иуырдӕм хорзырдӕм дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕзынди. Уыцы рӕстӕджы руаджы ныртӕккӕ хуыздӕр рабӕрӕг сты, ӕххуыс кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдон. Уӕд иуылдӕр ӕмгуыппӕй афтӕ февнӕлдтой кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнын, ӕмӕ ӕгайтма уыцы хӕлардзинад нӕм разынди. Фӕлӕ ныртӕккӕ алчидӕр бӕлвырд у, бирӕ сывӕллонджынтӕй, фӕкӕсынхъуагӕй, рынчын чи у, уыдонӕй. Альбинӕ, ды уӕддӕр се ппӕтӕй хуыздӕр зоныс бирӕ сывӕллонджын бинонты цардыуаг ӕмӕ цы зындзинӕдтӕ ӕййафынц, уый. Ӕрдӕбон дӕр ӕй загътай, Леоновайы уынджы байгом кодтат штаб, ӕмӕ ма йе волонтерты ӕххуысӕй дарддӕр уӕ бон цӕмӕй у фӕкӕсын ахӕм бинонтӕм? Ну, мах иумӕ кусӕм Народный фронтимӕ, стӕй Министерство труда и социального развития нӕ республикӕйы. Уыдонимӕ дӕр архайӕм иумӕ ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ дыууӕ къуырийы размӕ нӕм ӕрбадзырдтой Кировский районӕй иу ахӕм бинонтӕ дзы уыди мӕ сын ӕхсӕн машинӕ сӕм нӕ уыди. Мӕ мах иумӕ мӕнӕ Народный фронтимӕ ацыдыстӕм, бабӕрӕг кодтам уыцы бинонтӕ. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн ӕй уже се ппӕт дӕр зонынц. Махӕн ис иу ахӕм диссаджы сылгоймаг Юлия Серых. Уый нӕм тынг фӕкӕсы, мӕ нын ӕхца радта, мӕ балхӕдтам. Амалхъом адӕймаг? Гъо. Балхӕдтам йын ӕхсӕн машинӕ, аздыстӕм иту дӕр, мӕ ма Юли афтӕ зӕгъы, мӕ номӕй, дам, ма йын дидинджытӕ балхӕ уыцы зӕронд усӕн. Зын уавӕры разындысты бинонтӕ, мад мӕ фыд ныууагътой сывӕллӕттӕ, цыппар сывӕллоны. Ма йӕ фыды мад сӕ хъомыл кӕны. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, исты юридикон ӕххуыс, исты гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах афтид хӕринагӕй дӕр ма бытовой техникӕй дӕр не ххуыс кӕнӕм, фӕлӕ мах бирӕ фарстатӕ вӕййы, юридический фарстатӕ дӕр, кӕмӕндӕр та психологический какая-то да, консультация психологическая, ахӕм фарстатӕ дӕр саразӕм. Арӕхдӕр та цавӕр курдиатимӕ ӕрбацӕуынц бинонтӕ? Ну, арӕхдӕр вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕрӕн бынаты условитӕ ӕвзӕр сты. Сывӕллӕттӕн ма хёсы фарстаимӕ, стӕй кӕйдӕр куыст хъӕуы, куыст агуры чидӕр, кӕмӕндӕр, куыд загътон, афтӕ бытовой техникӕ нӕй, кӕмӕндӕр стиральный машинӕ нӕй, кӕмӕндӕр та холодильник нӕй, кӕмӕндӕр пец нӕй. Хӕрзӕрӕджы дӕр аластам Тарскимӕ, Народный фронтимӕ иумӕ аластам Тарскимӕ фондз сывӕллоны сынимӕ сын газовый пец нӕ уыди, ӕмӕ сын аластам уыдон. Суанг ма кӕмӕндӕрты фос дӕр балхӕнут, уый дӕр зонын. Уыцы фосы хабар та диссаг хорз хабар у. Уый хорз у, уымӕн ӕмӕ галты, хъомты уыдон бинонтӕ дарджытӕ сты. Мӕ уыдон мах радтам, фос балӕвар кодтам 16-ӕм азы. Ӕмӕ гъер мах фӕндзӕм поколени родтӕ дӕттӕм. Ну, бирӕ дзы нал баззади, фӕлӕ дзы цы и, уый Хуыцауӕн бузныг. Уый дӕр хорз у. Руслан, ӕрдӕбон Альбинӕ цы фарстатӕ ранымадта, уыдон та алывӕрсыг сты, нӕ куыд алы адӕймагӕн дӕн. Гӕххӕттӕй, дохтыры ӕххуысӕй, цӕрӕнуатӕй, хӕдзары дзаумӕттӕй. Сымах сӕм фӕкӕсут ӕхцайы ӕви дарддӕр уӕ организацийы фӕрцы уыцы фарстайыл бакусат, цӕмӕй кӕмӕ хауы, уый йӕ алыг кӕна? Махӕн организацийӕн йӕхицӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ бирӕ нӕй. Мах ӕндӕр куыст кӕнӕм. Мах нӕ паддзахады сӕрдар цы зӕрдӕвӕрӕн ӕмӕ цы указтӕ скодта, мах уыдон куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ кӕсӕм фылдӕр. Фӕлӕ уый руаджы нӕ бон у мӕнӕ кӕимӕдӕр та ныхас кӕнын ӕмӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, уымӕн йӕ царды уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын, закъон куыд ӕмбӕлы, уымӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ. Альбинӕ бирӕ цыдӕртӕ радзырдта, фӕлӕ дӕнцӕгӕн ма иу хъуыддаг зӕгъдзӕн, Альбинӕйы руаджы кӕцы рауад, уый ис нӕм Агънаты бинонтӕ Беслӕны хъӕуӕй ӕмӕ аст сывӕллонимӕ сӕ иу хатт бабӕрӕг кодтам. Ӕнцон уавӕры нӕ цардысты, сӕхи хӕдзар сын никуы уыди. Ӕмӕ афтӕмӕй ӕмӕ сын балӕвар кодтам иу хатт цыдӕр, дыккаг хатт ма уый фӕстӕ кӕй бамбӕрстам, ӕнӕ зын уавӕры сты, уӕд бацархайдтам иумӕйагӕй, цӕмӕй сӕм цы ххуыс сын нӕ бон, уый ӕмӕ хъӕууон хӕдзарадмӕ сӕ бинонты хистӕр куыстмӕ бакодтам. Уым иуцасдӕр куы бакуыста, уӕд уыди фадат, цӕмӕй хъӕууон хӕдзарады программӕйы бацархайӕм ӕмӕ сын хӕдзар радтой. Ууыл иумӕйагӕй бацархайдтам. Ӕмӕ рауади. Рауади, о, ӕмӕ ну, сӕ ног хӕдзары нӕма уыдыстӕм, фӕлӕ тынг загътой, ӕртӕ чъири кӕнӕ фӕхондзыстӕм. Ӕмӕ уӕ арӕх фӕконынц афтӕ хорз хъуыддӕгты фӕдыл и фӕстӕ бацин кӕнынмӕ? Ну, мах кӕдфӕндӕр бацин кӕнӕм, гайтыма сӕм хорздзинӕдтӕй уый тыххӕй ма нӕ паддзахады куыд у уавӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймагӕн йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, йӕ бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, мӕ йӕхӕдӕг чи не ххӕссы, уыдонӕн хъӕуы ххуыс кӕнын. Йер мӕнӕ дзӕбӕх чи у ӕмӕ йӕ бон кусын кӕмӕн у, уымӕн та ххуыс нӕ хъӕуы, уымӕн хъӕуы куысты фадат скӕнын. Ӕмӕ нӕ паддзахад ууыл кусы, уынӕм ӕй Ирыстоны архайынц, цӕмӕй ӕм фылдӕр уа куысты уавӕртӕ. Фӕлӕ уӕд махӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн. Цас фылдӕр адӕм куса, уыйас ӕххуыс кӕнын къаддӕр ӕнхъӕлдзӕн. Фӕлӕ уӕддӕр ис ахӕм адӕм, ацӕргӕ адӕм, бирӕ сывӕллон бинонтӕ, стӕй хъыгдӕр чи у, уыдонӕн нӕ хуысгӕнгӕ нӕй. Ӕмӕ йӕ ууыл кусӕм, цӕмӕй уыдонмӕ хуыздӕр хӕццӕ Фылдӕр ргом здӕхт цӕуа. Ирӕ, дӕхӕдӕг загътай, кӕддӕр зындгонд адӕмӕй иу чидӕр, нал ӕй хъуыды кӕнын, афтӕ загъта, цӕмӕй дӕ фӕнд, кӕд дӕ фӕнды базонын, паддзахад куыд цӕры, уӕд ӕркӕс, зӕрӕдтӕ студенттӕ куыд цӕрынц, уымӕ. Фӕлӕ ма сӕм ӕз бафтауин бирӕсывӕллонджын бинонтӕ. Уымӕн ӕмӕ паддзахады экономикӕ лӕмӕгъ куы уа кӕнӕ хуыздӕрхъуаг, уӕд адӕймаг бирӕ цот нӕ рауадздзӕн. Кӕд рӕдийын, уӕд мӕ сраст кӕнут, нӕ? Уымӕн ӕмӕ сывӕллоны хӕссын ӕнцон нӕу. Сывӕллоныл бирӕ фыдӕбон и, канд йӕ хъомыладыл нӕ, фӕлӕ цӕмӕй царды фӕндагыл иннӕты ӕмрӕнхъ цӕуа, хуызӕй дӕр, кондӕй дӕр. Разы стут мемӕ, ома пенси исджытӕм ӕмӕ студенттӕм кӕсын уый ӕнӕмӕнг домӕн у, фӕлӕ ма уыдоны хсӕнмӕ бахӕссын хъӕуы фӕкӕсын бирӕсывӕллонджын бинонты. Альбинӕ. Раст дзурыс, Жанна. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ Ну, иронауӕй кӕд ӕмбӕлы, уӕд ӕй уырыссагау зӕгъдзынӕн. Величие нации заключается в достойном воспитании детей. Ома сывӕллоны йӕ мадмӕ йӕ фыд куы нӕ сахуыр кӕна ӕмӕ йын паддзахад фадӕттӕ куы нӕ радта ахуырад, цӕмӕй сахуыр кӕна сывӕллон, цӕмӕй уӕлдӕр схиза, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гъер дард нӕ ацӕудзынӕн, мӕнӕ мӕхицӕй зӕгъдзынӕн, уал сывӕллоны йын ахуырдзинад раттын ӕмӕ ма дарддӕр уӕлдӕр сӕ ахуыр куыд фӕуой, уый ӕнцон нӕу. Зӕгъдзынӕн афтӕ ӕмӕ ис ахӕм хорз сывӕллӕттӕ, мӕ ӕхцайы фӕрӕзты тыххӕй баззайынц ӕнӕ ахуырӕй. Ну, бузныг Хуыцауӕн, мӕнӕн дзы ничи баззади. Иууылдӕр райстой ахуырдзинад, уже фесты сӕ ахуыртӕ, дыууӕ скъоладзауы ма нӕм ис. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ис ахӕм фарстатӕ. Мӕ хьом дӕр афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ махӕн нӕ паддзахад ратты целевой направленийтӕ. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се ппӕт фаг нӕ кӕнынц. Се ппӕты фаг. Ӕз дӕн дӕр хуызы дӕр афӕрсдзынӕн, Альбинӕ. Ды бирӕсывӕллонджын мад ӕмӕ разамонӕг, регионалон хайады разамонӕг, разы дӕ паддзахад цас ӕргом здахы бирӕсывӕллонджын бинонтӕм, уымӕй? Зӕгъдзынӕн афтӕ, Ирон адӕммӕ ахӕм ныхас и, хур, дам, се ппӕтыл дӕр нӕ хӕссы. Бирӕ, бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ ис махӕн нӕ Ирыстоны. Ӕмӕ махӕн нӕ паддзахад се ргом тынг ӕздӕхт у сывӕллӕттӕм, бинонтӕм. Сӕ бон цы у, уый кӕнынц. Мах сӕхи не хгӕнынц, куыд ӕй зӕгъон, сӕхи не хгӕнынц. Бамбӕрстон дӕ. Уӕд та ма гыццыл ӕндӕр хуызы фарста, дипломати дӕм хӕццӕ кӕны, уый бамбӕрстон. Гыццыл ӕндӕр хуызы, йе рзӕгъӕм, ды уӕддӕр хорз зоныс уыцы фарстатӕ. Бӕлвырдӕй ма цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй бирӕсывӕллонджын бинонты цард гыццыл уӕддӕр фӕхуыздӕр уа? Ӕмткӕй афтӕ паддзахады. Тынг хъуагдзинад ӕййафынц бирӕсывӕллонджын бинонтӕ сӕ бирӕтӕн хӕдзӕрттӕ. Цӕрыны уавӕртӕ. Цӕрыны уавӕртӕ ӕвзӕр сты. Тынг бирӕ адӕмӕн сын куыст нӕй. Гъер мӕнӕ горӕты чи цӕры, уыдонӕн ма ссардзысты, уыдон ма гыццыл хуыздӕр у сӕ уавӕртӕ. Фӕлӕ гъер махӕн мах ацӕуӕм бӕрӕг кӕнынмӕ, чи куыд цӕры, Ер, зӕгъӕм, уӕртӕ Иравский районы Лескенмӕ суанг кӕроны ну, бирӕ сывӕллӕт, бирӕ бинонтӕ органты дӕр нӕ лӕууыдысты ер нӕ учете, нӕ зыдтой. Ӕмӕ уый социалон кусджыты аххос нӕу? Ну, куыд дын ӕй зӕгъон, уыдоны аххос дӕр мӕ бон фӕкӕнын нӕу. Ныр закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ адӕймаг йӕхӕдӕг бацӕуа мӕ хъуамӕ йӕхӕдӕг бацагура ӕххуысдзинад. Афтӕ ахъуыдыйаг фарста у. Фӕлӕ зӕгъдзынӕн афтӕ, мах махӕй цы аразгӕ у, уый мах кӕнӕм. Тынг бирӕ районтыл мах цӕуӕм иумӕ, мӕнӕ Народный фронтимӕ бабӕрӕг кӕнӕм, чи куыд цӕры, ӕмӕ нӕ бон цӕмӕй вӕййы, уымӕй сӕм фӕкӕсӕм. Ӕмӕ уын бузныг, мӕнӕн уӕ архайд хорз зонгӕ у, ӕмӕ уын бузныг. Ӕмбарын дӕ, се ппӕтыл ахӕссын тынг зын у, фӕлӕ сын кӕй ӕххуыс кӕнут, уӕ къух сӕм кӕй ӕрбадарут, мӕнӕ уӕ акци куыд хины, иумӕ стӕм, зӕгъгӕ, уый тыххӕй бузныг. Руслан, ӕрдӕбон Альбинӕ афтӕ загъта, ской кодта, ома бирӕсывӕллонджын бинонты ахсджиаг фарста у фыццаджыдӕр цӕрыны уавӕртӕ, стӕй сывӕллӕттӕн се ппӕтӕн раттын ахуырад ӕмӕ сӕ куысты бынӕттыл сӕвӕрын. Ӕмӕ та ахъуыды кодтон, фылдӕр хатт арӕх афтӕ рауайы, ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты цотӕн афтӕ фӕзӕгъынц, ды цу ӕмӕ кусӕг дӕсныйадыл сахуыр кӕн, дӕ капекк кусдзынӕ. Афтӕмӕй та алкӕй дӕр фӕнды уӕлдӕр ахуырад райсын, дӕ дохтырӕй кусын, ахуыргӕнӕгӕй, инженерӕй. Уӕд цӕмӕн афтӕ рауайы? Сусӕг дӕр нӕу, ахӕм бинонтӕ гыццыл цауддӕр цард кӕнынц. Нӕ? Ӕмӕ иугӕр мӕ бон коммерцион хайады ахуыр кӕнын нӕу, скъолайы та афтӕ рӕстӕмбис ахуыр кодтон, фӕлӕ мӕ фӕнды. Уӕд дӕм куыд кӕсы, уыцы сывӕллӕттӕм фылдӕр ӕргом аздахын нӕ хъӕуы, цӕмӕй ӕрмӕст кусӕг дӕсныйӕдтыл ма фӕхӕцой, фӕлӕ дарддӕр цӕуой къӕпхӕнгай ӕмӕ ахуыр кӕной? Фыццаг. Ёсы дихдзинад нӕм нӕй? Фыццаг дзуапп ратдзынӕн царды уавӕрӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, махӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр скӕнӕн ис, цӕмӕй нӕ паддзахад лӕмбынӕгдӕр кӕса, бирӕ бинонтӕ кӕмӕн и, уыцы бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, уыцы бинонтӕм. Махӕй, ома, сымах организаци, Адӕмон фронтӕй? Фронт, уый тыххӕй мӕм ахӕм вӕййы суанг Паддзахадон Думӕмӕ дӕр цыдӕр фарстатӕ рахӕссын ӕмӕ дзы бирӕ фарстатӕ мӕнӕ скъолаты ӕртӕккӕ ӕнӕмӕнг кӕй скодтой цыппӕрӕм къласмӕ се ппӕтӕн дӕр хӕринаг, уый махӕй кӕнгӕ уыди ӕмӕ мах уыцы фарста систам ӕмӕ йӕ скодтам. Махӕй не скодтам, фӕлӕ мах уыцы фарстайыл тынг бакуыстам. Ӕмӕ ацы фарстайыл дӕр нӕ бон у уыцы фарста сисын ӕмӕ йыл бакусын. Уый тыххӕй ма ӕртӕккӕ ис ахуыргӕнджытӕн, дохтыртӕн, хъӕууон хӕдзарады куст, алкӕмӕн дӕр цыдӕр программӕйы чи хъӕуты кусы. Мӕнӕ земский доктор, ахуыргӕнджытӕн дӕр ахӕм бирӕ цыдӕр программӕтӕ. Ӕмӕ бирӕ сывӕллон бинонтӕн ахӕм фадат куы уа, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уый дӕр хорз программӕ уаид. Мӕ сын тынг ӕххуыс уыдзӕни, нӕ паддзахад уымӕй, ӕвӕццӕгӕн, тынг нӕ фӕкъуылымпы уыдзӕни, фӕлӕ уыцы хабарыл ис бакусӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Альбинӕ ӕвӕццӕгӕн, куы нын уа фадат, уӕд иумӕ ӕрбадтыстӕм ӕмӕ бацӕттӕ кӕндзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ арвитдзыстӕм. Мӕскуымӕ сӕ арвитдзыстӕм, ам нӕхи хицауадӕн уыйбӕрц, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уыдзӕн фадат, уый Мӕскуыйӕ куы нӕ цӕуа, уӕд зын уыдзӕни. Ӕмӕ йыл ну, иумӕйагӕй бакусдзыстӕм, куыд нӕ бон у, афтӕ. Дыккаг фарста та мӕнӕ уӕлдӕр уӕлдӕр ахуырад, кӕй зӕгъыс, уымӕ мӕ гӕсгӕ хъуамӕ хабар афтӕ уа, ӕмӕ йӕ ахуырмӕ гӕсгӕ. Чи ӕххӕссы, уыдон хъуамӕ ахуыр кӕной фыццаджыдӕр. Бирӕ сывӕллон бинонтӕ-иу ӕви нӕуи бинонтӕ-иу фыццаджыдӕр хъуамӕ кӕсӕм, куыд ахуыр кӕнӕм ӕмӕ куыд у йӕ бон. Уый тыххӕй мӕ ӕмбарын, юрист уа, экономист, тынг алцы алы куыст дӕр тынг ахсджиаг у, фӕлӕ ерӕй ныхасӕн райсӕм адӕймаг нӕ йын уай дзӕбӕх сахуыр кӕнын. Мой фӕстӕ мединститутмӕ бацыди, ӕмӕ тыххӕй-фыдӕй уым фӕци, мой фӕстӕ дӕу дзӕбӕх кӕндзӕни. Мод куыд зӕгъдзынӕ? Амӕн мӕнӕ бирӕ хотӕ ӕмӕ фсымӕртӕ уыди, ӕмӕ уый руаджы уырдӕм бацыди. Фӕстӕ та кӕйдӕр, ӕз та уый кой кӕнын, уый фӕстӕ та кӕйдӕр цард ис йӕ къухы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ хъуамӕ афтӕ ма дих кӕнӕм. Адӕймагӕн мӕнӕ скъолайы хъуамӕ иууылдӕр иухуызон уой. Мӕнӕ фыццаг къласмӕ бацыди, мӕ суанг йӕ фӕуынмӕ хъуамӕ алкӕмӕн дӕр йӕ фадат уа иухуызон. Уымӕй дарддӕр та мӕнӕ чи куыд сахуыр кодта, уымӕ чи куыд зоны, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ бацӕуа ахуырмӕ дарддӕр. Чидӕр инженер у, чидӕр ахуыргӕнӕг у, дохтыр, чидӕр та амалхъом адӕймаг уыдзӕни. Ӕмӕ бирӕ амалхъом адӕм уӕллаг ахуырад дӕр нӕ фесты, фӕлӕ сӕ бон у, мӕнмӕ гӕсгӕ, уым дарддӕр, мӕнӕ Альбинӕ куыд загъта, цыдӕр квотӕ раттынц, ӕмӕ рынчын ӕнӕниздзинад хъыгдард кӕм уыдонӕн раттынц цалдӕр бынаты хицӕнӕй бирӕ бинонтӕ, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм цы бинонтӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст у. Ӕмӕ сусӕг дӕр нӕу, ныртӕккӕ фылдӕр ахуыр кӕнынц ӕхцайыл, коммерцион хайӕдтыл. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ ныхас, ӕвӕццӕгӕн, кӕд хъӕппӕрисы хуызы, сымах уӕддӕр ӕрзилут скъолатыл дӕр, районтыл дӕр. Чи зоны, сывӕллон ахуыр кӕнынмӕ афтӕ рӕвдз нӕу. Фӕлӕ йӕ бон суыдзӕн хорз конструктор суӕвын, арӕхсы цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕнынмӕ. Математикӕйы тыхджын нӕу, фӕлӕ йӕ фӕлварӕн дӕттын хъӕуы. Нӕу йӕ бон алгоритмы алыхуызон нӕ сӕм арӕхсы. Фӕлӕ йӕ бон суыдзӕн хорз конструктор суӕвын. Кӕд, миййаг, ахӕм сывӕллӕттӕм рагацау сӕ бӕрӕг кӕнын хъӕуы ӕмӕ кӕнӕ цӕттӕгӕнӕн рагагъоммӕ курсытӕм. Университеттӕ ӕмӕ институтты, цӕмӕй сӕ сымах рабӕрӕг кӕнат. Ӕртӕккӕ алы скъолайы дӕр скодтой, мӕнӕ горӕты дӕр ис кванториум, стӕй ӕртӕккӕ мобильнитӕ скодтой, алы районтӕм ацӕуынц, уым ис архайӕн, стӕй ма дзы ис, мӕнмӕ гӕсгӕ, хины точка роста, уыдон тӕккӕ алы скъолайы дӕр кӕнынц. Ӕмӕ йӕ бон иуырдӕм куы нӕ уа, уӕддӕр ӕй уым фендзысты. Ӕртӕккӕ скъолаты бирӕты архайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллон цӕмӕдӕр куы тырна ӕмӕ йыл куы архайа, уӕд иу фарс нӕ баззайдзӕни. Ис чидӕр математикӕйы тыхджын нӕу, фӕлӕ заргӕ кӕны дзӕбӕх, чидӕр спорты, чидӕр кафгӕ. Куы йӕ фӕнда, уӕд ӕй фендзысты. Ӕртӕккӕ интернеты руаджы дӕр бирӕты базонынц, адӕймаджы фӕндгӕ кӕна, ӕндӕр мӕнмӕ гӕсгӕ иу фарс нӕ баззайдзӕн. Стӕй куы йӕ фӕнда ӕцӕгӕй, мӕ куы рацуа ӕхсӕнадмӕ, мӕнӕ махмӕ куы рбацуа, искӕмӕ куы мӕнӕ мӕ уый фӕнды, мӕ мӕм фӕкӕсут, уӕд нӕ баззайдзӕн. Хъыгагӕн, нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕн, ӕндӕр ма уӕ цӕмӕй афӕрсин, ма цӕуыл аныхӕстӕ кӕниккам, уый дӕр ма уаид. Ӕрмӕстдӕр ма мӕ фӕнды телевизормӕ кӕсджытӕн зӕгъын дыууӕ хъуыддаджы. Сымах ӕххуыс кӕй бахъӕуа, уыдонӕн сӕ бон у ӕрбацӕуын бирӕсывӕллонджын бинонты бӕстыхаймӕ, Леоновайы дыккаг хӕдзармӕ ӕмӕ сымахмӕ. Димитрова дыккаг. О. Еуыл абон нӕ программӕ фӕци, ӕз уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.